Tov zorqv yie mbuo mienh muoz yietc nzunc oc. Yie laengz jienv waac yiem gorngv bun meih mbuo yietc zungv Iu-Mienh, mbuo gorngv Iu-Mienh waac hnangv oc, mv baac maaih camv zeiv mienh muoz yaac fih hnangv nyei hiuv duqv mbuo Iu-Mienh waac wuov deix, mbuo caux jienv muangx yietc duqv nyei. Ih hnoi yie aengx oix dorh mbuo, yie laengz jienv waac jiex daaih wuov, yie gorngv taux Noyaa nyei jauv wuov oc. Noyaa nyei jauv-louc mbuo gorngv taux jiex mbiungc-suiv imx nyei jauv. Naaiv mbuo zinh ndaangc mbuo mienh nyei gouv caux naaiv Ging-Sou nyei gouv ninh mv doix-dongh. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv se naaic za'gengh Tin-Hungh zoux nyei sic. Laeh dongh wuov mbuo baamh mienh nyei waac mbuo gorngv daaih gouv waac wuov ninh mv zeiz mv doix nyungc hnangv oc. Naaiv jiex daaih yie gorngv gau maaih norm dorngx nor, yie gorngv dorngc deix yiem naaiv. Yie gorngv 150 hnoi wuov, Ging-Sou gorngv 150 hnoi liuz, yie gorngv leih mv go juqv hlaax nyieqc nor wuov, yie tov zuiz mbuo mienh muoz. Ih hnoi mbuo haaix dauh muangx liuz jiex mingh wuov, mbuo aengx huotv nqaang daaih muangx nor, mbuo hiuv aqv oc, mbuo buatc taux yie gorngv wuov dorngc mi'aqv. Yie gorngv duqv siepv deix mingh, yie liemh zeih hnamv maiv nangc gaengh. Jaa-ndaangc wuov yie mbenc ziangx nyei mv baac nqa'haav naaic yie doqc liuz Ging-Sou nor, yie gorngv jienv mingh gau nor, maiv jangx zaaic. Naaiv yie gorngv taux 150 hnoi wuov se ziangx ziangx nyei, nduov wuov biaa hlaax nyieqc oc, mbuo zorqv daaih 30 hnoi mingh. 30 hnoi, yietc hlaax nyieqc 30 hnoi oc. Mbuo nyei 30 hnoi mingh caux biaa hlaax nyieqc nor, ninh mingh 150 hnoi. Aengx hnangv nor ninh zuqc mi'aqv oc. Liuz aeqv, nduov wuov tov zuiz mbuo se gorngv haaix dauh haiz liuz nor, ih hnoi yie aengx gorngv mbuox mbuo gorngv dongh naaic hnangv nor oc, se dongh norm dorngx. Liuz aeqv, ih hnoi yie aengx gorngv taux naaiv Ging-Sou se haaix dauh fiev daaih za'gengh Tin-Hungh nyei waac fai mv zeiz. Naaiv ih hnoi yie aengx daaih, yie laengz jienv nyei waac wuov, ih hnoi yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz hiuv. Aengx mv deix Ging-Sou nyei waac mv buonv sou naaiv mbuo buatc hnangv nor. Naaiv gu'nyuoz naaiv ninh maaih mienh camv nyei fiev daaih. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv leih mv go 40 dauh mienh fiev daaih. Aengx ninh mbuo zaah mangc naaiv gu'nyuoz naaiv yietc dauh yietc dauh fiev, haaix dauh caux dauh fiev daaih nor, ninh mbuo zorqv gapv daaih nor maaih 40 dauh mienh fiev daaih. Liuz aeqv, dongh mv deix 40 dauh mienh fiev naaiv, ninh za'gengh maaih singx doz, za'gengh Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo fiev. Ninh mbuo mangc Ging-Sou daaih div, dengv taux dongh mv deix mienh fiev naaiv za'gengh zeiz ninh Tin-Hungh dorh ninh mbuo fiev fai mv zeiz wuov nyungc. Ih hnoi yie oix dorh mbuo heuc mingh lorz taux norm gorn-ndoqv, lorz taux norm gorn-baengx. Naaiv mbuo cingx daaih sienx duqv naaiv Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei singx waac. Singx waac se eix leiz maiv zeiz baamh mienh gorngv cuotv daaih, se yiem doz cuotv daaih, gorngv daaih haih tengx duqv mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv hnangv haaix nor deix. Ninh hiuv nzengc, ninh gorngv nzengc mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv naaiv mingh. Ninh gorngv nzengc mbuo zoux nyei haaix nyungc ga'naaiv naaic, waaic sic nyungc-nyungc dongh wuov mbuo zungv baamh mienh zungv hnamv mv taux naaic se zoux daaih hnangv haaix nor deix, baac ninh gorngv taux nzengc deix jauv mingh bun mbuo hiuv. Mv buonv sou naaiv ninh mbuo gorngv fiev nyei mienh se maaih mbuo naaic mv baac maaih, ninh mbuo gorngv maaih deix se maiv nangc fih hnangv, mv baac ninh mbuo zaah mangc nor maaih buo nyungc taux biei nyungc waac, longc wuov Hipv^lu waac fai, wuov, ninh mbuo gorngv Hipv^lu waac caux wuov ninh mbuo nyei maaih nyungc waac nor yie mv hiuv wuov, ninh mbuo gorngv Janx nyei waac gorngv Aa^lam, Aa^lam waac naaic oc. Aa^lam waac liuz aengx caux jienv naaiv Faa^le^tin wuov jauv mienh nyei waac wuov, ninh mbuo gorngv deix naaic hnangv nor, mv baac mbuo nyei mienh waac yie mv haih gorngv oc. Gorngv mbuo haaix dauh fin-saeng, mbuo hoqc hiuv taux naaiv deix waac naaiv, yie tov zuiz mbuo, mbuo tengx yie fiev norm fienx an jienv ga'ndiev oc. Yie bungx faaux nor mbuo fiev norm fienx an jienv ga'ndiev. Youz aah fai gorx aah, meih gorngv naaic maiv zuqc meih nyei Ging-Sou nyei waac se maaih naaiv nyungc waac caux nyungc waac caux nyungc waac naaiv fiev an jienv. Yie oix mbuo hnangv nor deix tengx yie, weic zuqc yie naaiv mv zeiz hoqc hiuv Ging-Sou nyei mienh. Yie benx yietc dauh wuov oix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, oix hiuv duqv nduov liuz, oix daaih dauh daaih taan bun ganh dauh nyei mienh. Mv baac yie duqv hoqc deix, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo, bun yie duqv hoqc deix zoqc nyei, hiuv duqv deix taux haaix yie gorngv taux haaix. Yie oix taan bun mbuo mienh muoz hiuv. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou ganh nyei gorn-ndoqv. Naaiv deix 40 dauh mienh fiev aengx longc mv deix waac fiev daaih. Ih jaax naaiv buangv naaiv lungh ndiev liuz ninh ganh zoux gorn-baengx. Ninh nyei hnyangx-daauh fiev se loz-ngaengc waac wuov deix. Ninh yiem loz-hnoi Yesu mv gaengh njiec taux baamh gen wuov zanc wuov, naaiv ninh mbuo heuc loz-ngaengc waac. Aeqv, ninh mbuo gorngv leih mv go 1500 hnyangx mingh lorz 400 hnyangx. Yiem wuov ndaangc daaih taux Yesu mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc naaiv 400 hnyangx. Aeqv, 400 hnyangx jiex daaih Yesu cingx daaih cuotv seix, mbuo hiuv nyei haah. Liuz dongh deix 400 hnyangx naaic ninh mbuo fiev ziangx deix siang loz-ngaengc waac. Fiev ziangx loz-ngaengc waac liuz aeqv, yiem naaic Yesu cuotv seix daaih nqa'haav mv hingv naaiv, Yesu ganh aengx gorngv jienv Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv dangh mbuo mangc oc. Liuz aeqv, yiem naaic daaih liuz nqa'haav Yesu cuotv seix daaih, Yesu nzuonx seix mingh. Yesu nzuonx seix mingh liuz biopv jienv nangh daaih faaux tin-dorngh. Ih zanc Ging-Sou gorngv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, caux Tin-Hungh yiem wuov. Mv hitv naaiv, yiem naaic daaih nor, Yesu daic mingh nangh daaih nzuonx tin-dorngh liuz nqa'haav 50 hnyangx, nqa'haav 50 hnyangx nyei dorngx, liuz aeqv, ninh mbuo aengx fiev deix Ging-Sou. Yiem Yesu cuotv seix daaih taux 50 hnyangx oc, 50 hnyangx nyei dorngx liuz, Yesu gorngv nyei waac, Yesu zoux nyei sic, Yesu zoux nyei nyungc-nyungc, gorngv taux Tin-Hungh nyei doz, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, liuz aeqv, dongh mv deix waac naaiv ninh nyei bou gan Yesu zoux bou wuov deix, gan Yesu zoux sai-gorx, ninh mbuo gorngv heuc sai-gorx wuov, hnangv mbuo mienh nyei waac nor daaih gorngv heuc sai-gorx wuov oc. Gan Yesu nyei mienh naaic dongh deix 12 dauh wuov bou naaic, gan Yesu naaic dongh deix mienh naaic ninh aengx fiev daaih nqa'haav mv hingv. Mv baac maaih deix naaic mv zeiz deix 12 dauh bou, maaih camv dauh nyei ninh mbuo yiem ga'hlen mienh daaih hnangv mbuo nor, mv baac Tin-Hungh dorh ninh mbuo fiev. Liuz yiem naaic daaih mv hingv, Yesu mv hingv, Yesu daic mingh nqa'haav mv hingv naaiv, Yesu nzuonx tin-dorngh liuz nqa'haav mv hingv, 50 mingh lorz 100 hnyangx nyei dorngx ninh mbuo fiev ziangx naaiv heuc siang-ngaengc waac nor mv buonv naaiv oc. Siang-ngaengc waac se Yesu daaih wuov, Yesu daaih taux naaiv baamh gen liuz ninh nzuonx tin-dorngh liuz ninh mbuo fiev daaih dongh naaic. Aeqv, hnangv nor, ih hnoi yie dorh norm dorngx daaih hec duqv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Ging-Sou nyei waac se haaix dauh fiev daaih. Liuz yiem naaiv, aeqv, yie dorh siang-ngaengc waac daaih ndaangc liuz ninh cingx daaih mbuo mingh daux mingh lorz loz-ngaengc waac gaax ninh gorngv taux Ging-Sou nyei waac se hnangv nor nor. Naaiv yiem naaiv da'yietv daaih da'nyeic Ti^mo^tai Sou, mv buonv sou ninh heuc Ti^mo^tai naaiv se yietc buonv, yietc buonv yietc dauh mienh hnangv, mv baac ninh fiev i buonv, da'yietv buonv, da'nyeic buonv. Liuz mv buonv naaiv, mv dauh mienh nyei mbuox heuc Baulo, ninh fiev daaih naaiv. Naaiv se ninh mbuo Yiutai Mienh fai mbuo gorngv người Do Thái nyei mienh nyei mbuox. Liuz mv dauh mienh nyei mbuox se hnangv nor heuc, heuc Baulo, ninh fiev mv buonv naaiv. Da'nyeic Ti^mo^tai ninh fiev mingh bun Ti^mo^tai, mv dauh mienh se yietc dauh Ti^mo^tai. Aeqv, ninh nyei mbuox, aeqv, ninh zoux Yesu nyei bou, zoux Yesu nyei gong, ninh zunh fih hnangv nyei zunh Yesu nyei doz bun mienh, bun mienh hiuv duqv Yesu njoux, daaih njoux zuiz-mienh, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz mbuo goiv hnyouv sienx ninh nor, ninh duqv njoux. Liuz dongh mv buonv sou naaiv mv dauh fiev daaih. Liuz mbuo mangc taux naaiv da'nyeic Ti^mo^tai nor oc, da'nyeic buonv, da'nyeic buonv, da'nyeic zeiv fienx. Baulo duqv fiev mingh bun Ti^mo^tai da'nyeic zeiv fienx yiem naaiv 15, da'faam zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc. Mbuo lomh nzoih caux yie muangx, caux yie mangc. Se gorngv mbuo maaih wuov deix mbuo kuaai daaih caux jienv yie mangc. Naaiv mbuo hnamv daaih mbuo sienx nyei mienh naaic mbuo zuoqc nyei, mv baac mv sienx nyei mienh nor mbuo muangx haiz nor mbuo cingx daaih hiuv duqv oc. Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc, weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. 17. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ni oc, naaiv Ging-Sou ganh gorngv, dongh fiev nyei mienh ganh gorngv, Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Douh douc Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc deix yiem loz-hnoi loz-ngaengc waac nor wuov oc, loz-ngaengc waac nor wuov buonv wuov, loz-ngaengc waac nor wuov kang nyei ziangh hoc. Liuz yiem naaiv Singx Nzung Sou, Singx Nzung 119 zaang da'yietv yiemc caux da'yietv mingh taux da'nyeic, liuz aengx caux da'hmz wuov yiemc. Mbuo zuov jienv yie kuaai daaih mbuo mangc caux jienv muangx. 19 wuov zaang. Da'yietv taux da'nyeic yiemc. Naaiv oc. Mbuo caux jienv yie mangc. Mbuo daaih mangc gaax oc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv da'faanh ninh mbuo, Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv mingh lorz da'nyeic yiemc, da'yietv caux da'nyeic yiemc oc. Da'faanh naaiv se loz-ngaengc waac oc, jang mbuo gorngv wuov siang-ngaengc waac. Ninh gorngv, naaiv maaih camv norm dorngx zoux zorng-zengx nyei, mv baac yie zorqv mv deix i ziex yiemc naaiv daaih bun mbuo hiuv hnangv oc. Bun mbuo hiuv duqv div deix gorngv siang-ngaengc caux loz-ngaengc waac se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Mv baac yiem wuov Mose duqv fiev nyei, yiem wuov deix, yiem Gorn Tin Deic Douh Sou yie gorngv jiex daaih wuov oc, ninh yaac gorngv maaih camv nyei gorngv taux Tin-Hungh caux jienv ninh zoux gong, Tin-Hungh dorh ninh fiev hnangv haaix nor la'haic ninh gorngv camv nyei oc. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo mangc naaiv Singx Nzung Sou, naaiv buonv se maaih camv dauh fiev daaih nyei, camv dauh mienh muoz, camv dauh nduov Tin-Hungh nyei bou oc, mv zeiz nduov fiev daaih nyei, bun mbuo hiuv duqv taux. Ninh gorngv da'faanh ninh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh, se gan Ziouv nyei leiz-latc yangh. Gan Ziouv nyei leiz-latc yangh wuov deix mienh, wuov deix maaih orn-lorqc. Naaiv mbuo gan Ziouv nyei leiz-latc se dongh mv buonv sou Ziouv njaaux naaiv yiem naaiv gu'nyuoz naaiv. Liuz da'nyeic, gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc ni. Naaiv gorngv gan longx ninh nyei waac se Ziouv nyei waac, Tin-Hungh nyei waac oc. Ninh gorngv gan longx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz-latc wuov deix duqv maaih orn-lorqc. Naaiv dongh naaiv Ging-Sou ganh gorngv jienv nyei oc. Dongh mv dauh nduov bou, Ziouv nyei bou, Ziouv duqv longc ninh fiev mv buonv sou naaiv ninh daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh dorh jienv ninh gorngv, dorh jienv ninh fiev mv joux waac cuotv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaic za'gengh zeiz Tin-Hungh nyei waac nyei wuov nyungc wuov oc. Liuz aengx yiem wuov ninh daaih yiem naaiv Singx Nzung jang wuov 119 zaang naaiv ndaauv nyei mv zaang sou, mbuo gorngv yietc zaang naaiv se benx yietc zaang ndaauv nyei sou liuz ninh maaih yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh. Aeqv, naaiv da'hmz wuov yiemc wuov, da'hmz yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Ni, Ziouv nyei waac, ninh gorngv taux meih nyei waac se eix leiz se ninh gorngv se, ninh mv gorngv, ninh kungx gorngv meih nyei waac hnangv, mv baac naaic mbuo hiuv duqv gorngv meih naaic se Ziouv aqv. Dongh weic zuqc mv deix mienh naaiv ninh gorngv, nduov, ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux nyei se Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo gorngv nyei waac se, ninh mbuo gorngv meih se eix leiz se gorngv taux Ziouv oc. Ziouv nyei waac, naaiv taux Ziouv nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec. Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, ninh njaaux mbuo yiem naaiv gu'nyuoz dongh yie gorngv mv buonv Ging-Sou naaiv. Se gorngv mbuo haaix dauh ei jienv naaiv buonv Ging-Sou naaiv zoux nor, mbuo za'gengh mv haih maaih haaix nyungc daaih gorngv la'nyauv fai yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix zaangc naaiv oc, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo ei jienv deix Ziouv nyei waac zoux nzengc nor, za'gengh mv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo haih horpc fim dongh eix maaih ziex nyungc jauv mbuo yaac haih zoux duqv longx nyei. Yiem naaiv gu'nyuoz mv buonv waac naaiv, mv buonv Ging-Sou naaiv oc. Liuz nzunc hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Wuov Yesu ganh gorngv oc, Yesu ganh gorngv taux Ging-Sou se hnangv haaix nor zeiz Tin-Hungh nyei waac fai mv zeiz. Nqa'haav naaiv Yesu daaih taux baamh gen naaiv mv deix loz nyei waac naaiv ninh fiev jiex daaih. Dongh Yesu cuotv seix daaih norm ziangh hoc naaic, ninh corc mv gaengh maaih siang mv deix Ging-Sou. Siang mv deix Ging-Sou se Yesu nzuonx mingh, laaix cingx daaih maaih daaih. Aeqv, mv nzunc hnoi Yesu njiec taux naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc jauv daaih hoic ninh. Maaih ziex nyungc daaih hoic ninh liuz, maaih mienv nyei hungh. Ninh dongh wuov zunc ninh njiec taux naaiv baamh gen daaih wuov, ninh oix dorh mienh sienx ninh aqv, oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei doz, hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien en daaih njoux lungh ndiev mienh wuov zanc ninh ziouc ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac bun ninh oix zuqc mingh ziemx wuom oc, mbuo gorngv ziemx wuom nyei leiz fai jiex wuom nyei leiz. Laaix ninh mingh jiex liuz wuom nyei leiz, aeqv, Tin-Hungh bun ninh jiez gorn zoux gong mingh wuov douc aqv. Laaix ninh bun ninh hiuv, wuov bun ninh, bun mienh hiuv duqv ninh se haaix dauh. Wuov nzunc hnoi yiem naaic daaih nor, ninh jiex liuz wuom nyei leiz naaic, mienv nyei hungh dorh ninh mingh seix, dorh ninh mingh zaux ziex ziex nzunc nyei, liuz dorh ninh mingh gorngv ziex nzunc nyei. Yiem naaiv Matv^taai Sou se yietc dauh Yesu nyei bou, Matv^taai, duqv dorh, duqv fiev daaih mv buonv fienx naaiv. Ninh haiz Yesu gorngv nyei waac, haiz Yesu, buatc Yesu zoux nyei sic, Yesu zoux nyei zorng-zengx, liuz ninh zorqv daaih fiev an jienv naaiv oc. Ninh mbuo heuc siang-ngaengc waac nor, mv buonv naaiv baac naaiv se Yesu nyei waac. Mbuo mangc gaax yiem naaiv Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh, Yesu gorngv jienv mingh. Yesu gorngv jienv mbu'ziex nzunc longc gorngv taux Ging-Sou, Ging-Sou, Ging-Sou. Oc, mbuo mangc gaax. Yiem naaiv Yesu, da'yietv yiemc Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang, zuqc mienv nyei hungh seix. Da'nyeic, 40 hnoi 40 muonz, Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc, hnyouv ziouc sie aqv. Mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Se yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou naaiv fiev jienv naaiv oc. Mienv nyei hungh ziouc dorh Yesu aengx mingh cing-nzengc nyei zingh, Ye^lu^saa^lem, bun ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex nyei dorngx, gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienv nyei hungh yaac hiuv duqv Ging-Sou fiev jienv gorngv loz-ngaengc waac wuov, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh maiv bun, ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Yesu dau, Mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ni, ninh aengx gorngv i nzunc nyei, Yesu gorngv i nzunc jiex daaih. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yiem wuov Ging-Sou yiem Mose fiev wuov oc, maaih ziex nyungc jauv mbuo, ninh mbuo doix-dengc taux Tin-Hungh nyei leiz, doix-dengc taux Tin-Hungh nyei waac. Mose duqv fiev jienv gorngv, heuc ninh mbuo mv dungx seix Ziouv nyei, mv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Liuz aeqv, Yesu zorqv daaih gorngv, Mv dungx seix meih nyei Ziouv Tin-Hungh. Oc, yiem naaiv mienv nyei hungh ziouc aengx dorh Yesu faaux norm hlang haic nyei dorngx, hlang haic nyei mbong, bun ninh mangc maanc lungh ndiev, maanc guoqv yaac mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh gorngv buo nzunc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Mienv nyei hungh ziau naaic mv maaih waac dau ninh oc. Weic zuqc Yesu dorh Ging-Sou nyei waac, gorngv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac. Kungx baaix Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, heuc mv zuqc baaix haaix dauh. Yesu hnangv nor gorngv liuz, mienv nyei hungh hnangv nor, mv maaih waac dau mi'aqv oc. Mv nzunc hnoi mbuo buatc taux Ging-Sou za'gengh Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv zeiz haaix dauh fiev daaih, baamh mienh dauh fiev daaih nduov mbuo. Liuz mbuo buatc ninh gorngv naaiv za'gengh maaih Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou ganh gorngv. Liuz ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac naaiv za'gengh zien, mienh muoz. Mbuo haaix dauh haiz Tin-Hungh nyei waac naaiv za'gengh zien Tin-Hungh nyei waac nor, dongh wuov mbuo maaih deix mbuo a'louc zoux, mbuo longc mbuo nyei eix mbuo gorngv, mv sienx wuov deix mienh naaic, maaih haaix naaiv daaih gorngv zien, gorngv haaix nyungc gorngv zien laeh. Zeiz nyei, lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc jaav, yietc zungv jaav nzengc. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, yietc zungv jaav nyei waac camv nzengc. Liuz kungx kungx Tin-Hungh nyei waac longx hnangv. Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou dongh mv deix mienh naaiv Tin-Hungh dorh, jangx mbuo gorngv Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo fiev daaih mv deix mienh nyei mv deix waac naaiv cingx zien Tin-Hungh nyei waac, zien doz nyei waac, zien singx doz nyei waac, zien singx waac, maiv zeiz jaav nyei waac. Yiem naaiv liuz mbuo baamh mienh gorngv nyei naaic, ziex nyungc jaav fiev ziex buonv gauh hoz jiex naaiv, gauh camv jiex naaiv, ziex baeqv zaang, ziex baeqv buonv, mv baac mv maaih Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv maaih haaix dauh dingc gorngv naaic se Tin-Hungh nyei waac. Kungx kungx naaiv buonv hnangv. Nyungc-nyungc janx, nyungc-nyungc mienh dingc gorngv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo bangc, ninh mbuo oix, ninh mbuo longc, dorh daaih tengx, dorh daaih zorc ninh mbuo nyei maengc haih zoux horpc Tin-Hungh, haih zorc mbuo zoux, haih zoux longx nyei sic oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux, yiem naaiv da'yietv Bide fih hnangv nyei, tov zuiz, yiem wuov Hipv^lu Sou 14 zaang 12 yiemc wuov, ninh aengx gorngv hnangv nor. Ninh mbuo aengx daaih caux jienv yie doqc deix. Naaiv dauh nyei yaac fih hnangv nyei, ninh aengx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac. Mbuo buatc taux mv buonv naaiv. Da'feix zaang 12 yiemc wuov, Hipv^lu nor, mv buonv naaiv ninh heuc Hipv^lu. Hipv^lu se leiz fiev bun naaiv deix Hipv^lu nyei mienh se ninh mbuo fiev mv zeiv fienx daaih kuinx ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh fai hnangv nor deix sienx Yesu Giduc, hnangv nor deix hiuv duqv Yesu Giduc nyei jauv yiem naaiv. Mv baac dongh mv dauh mienh fiev nyei ninh aengx hnangv nor gorngv. 12 wuov yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv waac nangh nyei se gorngv mbuo haaix dauh doqc naaiv, ninh maaih ziex nyungc njaaux mbuo, zorc mbuo, tengx mbuo, jaiv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo zoux waaic nyei sic, zorc mbuo zoux waaic nyei sic, tiuv daaih bun mbuo zoux longx nyei sic. Ziex nyungc hnangv jang wuov mbuo doqc Bide Sou, da'nyeic Bide da'faam zaang 16 yiemc wuov, 17 yiemc wuov nor, zorc mbuo nyei maengc. Liuz, nangh nyei, maaih qaqv, maaih qaqv, maaih qaqv nyei gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic haic nyei, i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux nyei sic, nyei jauv, nyunc zoux nyei caux hnyouv hanc, hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac naaiv, ninh donv nzengc mbuo, ninh hiuv nzengc, ninh njaaux nzengc dongh mbuo gorngv nyei sic, mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei sic. Mbuo hnamv daaih naaic daaih maaih ziex nyungc waaic nyei ninh yaac gorngv mbuox mbuo nzengc aqv. Longx nyei ninh heuc mbuo zoux hnangv nor, ninh yaac gorngv nzengc mbuox mbuo nzengc aqv. Yiem naaiv ninh hnangv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv nor, aengx gauh laic jiex i maengx nzuqc laic nyei nzuqc ndaauv oc. Fiev nyei mienh gorngv naaiv, yie yaac buatc fih hnangv nyei gauh laic jiex i maengx nzuqc ndaauv, weic zuqc ninh zorc taux mbuo gu'nyuoz hnyouv ndo nyei dorngx. Nzuqc nor, hnamv daaih nzuqc ndaauv nor nzopv taux hnyouv ndo nyei dorngx nor daic mi'aqv. Mv baac naaiv ninh mv daic, ninh aengx zorc mbuo longx, tiuv mbuo nyei maengc daaih yangh horpc nyei jauv, zorc mbuo haaix norm dorngx mbuo zoux waaic nyei, mbuo haih zorc ziangx, haih zorc ziangx. Yiem mv buonv Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor. Liuz aengx Ging-Sou gorngv taux fiev Ging-Sou nyei mienh, maiv zeiz la'guaih fiev. Yiem naaiv Da'yietv Bide, a'jang mbuo doqc wuov da'yietv, da'nyeic oc, Da'nyeic Bide, mv nzunc naaiv Da'yietv Bide mbuo setv mueiz mv joux waac. Setv mueiz mv joux waac yiem naaiv Da'yietv Bide da'yietv zaang 10 wuov yiemc, 10 mingh taux 12 nyei yiemc nyei dorngx. Aeqv, ninh mbuo, ninh gorngv taux ninh fiev nyei mienh se maiv zeiz ninh guaih la'guaih fiev fai hnangv nor haaix dauh la'guaih fiev daaih. Aeqv, zien Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo fiev daaih nor nyungc oc. Naaiv Ging-Sou ganh gorngv, ninh gorngv, douc douc Ging-Sou, tov zuiz, douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en, ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaiv njoux en. Naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz. Jaa-ndaangc gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic caux taux haaix zanc cuotv yaac oix hnangv haaix nor cuotv. 12 wuov yiemc, Tin-Hungh bun naaiv deix mienh, naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc daaih gorngv nyei sic, meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix mienh, naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Naaiv mbuo buatc taux se yiem gu'nguaaic nyei sic daaih. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo fiev, dongh mv deix douc waac mienh fai douc fienx nyei mienh naaiv fiev mv deix waac, fiev mv deix Ging-Sou naaiv, se ninh mbuo yiem Singx Lingh dorh ninh mbuo, Tin-Hungh bun singx doz, bun singx qiex yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh mbuo haiz gorngv daaih zuqc longc, gorngv daaih longc duqv zuqc, gorngv daaih zeiz Tin-Hungh nyei zien waac. Ninh mbuo maaih yietc joux yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz fih hnangv nyei. Ninh gorngv, baamh mienh fiev mv deix waac naaiv mv zeiz ninh mbuo la'guaih fiev, se Tin-Hungh ganh yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz dorh ninh mbuo fiev daaih. Daaih yiem naaiv Bide Sou fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv hnangv nor. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc, yie gorngv daaih ndaauv nyei, taux naaiv mbuo dingh njiec oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo aengx hiuv duqv naaiv Ging-Sou za'gengh Tin-Hungh nyei waac. Aengx haaix norm dorngx yie gorngv daaih maiv zuqc wuov deix, fih hnangv mbuo fiev jienv nzaangc ga'ndiev, gorngv meih gorngv naaic mv zuqc, fai meih gorngv naaic tengx duqv fai mv duqv, hnangv nor meih fiev jienv oc. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz. Yie jienh louc jiex daaih wuov, yie heuc mbuo tengx yie zatv nzangc siqv, mv baac ih hnoi mbuo haaix dauh mv gaengh zatv wuov, mbuo aengx zatv jienv. Dingh hnoi yie gorngv faaux mbuo aengx duqv buatc. Hnangv nor laengz zingh camv haic. Mv gunv benx muangx fai maiv benx muangx, meih mbuo muangx liuz, naaiv se za'gengh Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix yie baamh mienh camv daaih nyei waac wuov deix wuov, mbuo mv dungx longc oc. Liuz yie naaiv mingh, jiex mingh se gorngv Tin-Hungh aengx bun yie maaih qangx maaih ziangh hoc, yie aengx gorngv norm, gorngv taux, mbuo gorngv taux nduov wuov Noyaa nyei lungh ndiev mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi yie aengx oix gorngv taux borqv jienv, gorngv jienv mingh taux yietc dauh yietc dauh mienh Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ziangh hoc. Liuz mv nzunc hnoi yie hnamv daaih yie aengx oix gorngv taux nduov wuov, weic haaix diuc mbuo cuotv ziex nyungc waac, ziex fingx mienh nyei waac naaiv oc, yie aengx oix gorngv taux naaic. Liuz tov mbuo mienh muoz zuov jienv muangx, yie maaih ziangh hoc nor yie aengx gorngv taux naaic mingh oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh, nduov wuov mbuo sienx nyei wuov deix mbuo tengx jienv qaqv yie, daux gaux weic jienv yie. Mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, yie se mv zeiz fin-saeng, yie yietc dauh yiem mbuo jiu-baang nyei pou-tong mienh hnangv. Liuz mbuo tov mbuo daux gaux weic jienv yie, bun yie gorngv nyei haih zuqc Tin-Hungh nyei waac, liuz bun mienh haih hiuv duqv. Liuz mv dungx wuov mv gaengh sienx wuov deix mienh muoz, mbuo muangx liuz mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc, mv dungx gorngv naaiv mienh nduov yie mbuo. Liuz yie haaix zanc gorngv yie setv mueiz yie hnangv nor gorngv, mv zeiz haaix dauh nduov mbuo. Liuz Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv gu'nyuoz mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv yie muangx oc. Bye bye mbuo mienh muoz, da'nyeic norm aengx buangh da'nyeic nzunc oc.